тартымды болып көріну үшін құрамында түрлі дәрумендері бар исмайларды жағып күтім жасап жатамыз. Алайда қол ғана емес, тырнақтың да әдемі көрінуі маңызды. Ол үшін тырнақты егеп, бояп қою керек. Ал осы бойылған тырнақты қалай тез кептіруге болатынын білгіңіз келсе, біздің кеңесімізге назар салыңыз. Ол үшін ыдысқа салқын су құю керек. Сол суға қолыңызды салып, 3-4 минут отырсаңыз, тырнағыңыз әп-сәтте кеуіп шыға келеді.